Дьэ, Байанай күнүгэр. Байанай күнүгэр кытсы субупу иккис этээһигэр выставкаҕа выставка буола турар. Онно Дигинрас оҥоһуктар булка сыһыаннаах булка сыһыаннаах Көмүс атах диэн сылгы баар. Бэн билигин куоракка бааргын. Сайын такаан Сайын такамын кыра айаҕылаахпар биирэ. Онно такам оппилин мастыгы. Уонна күһүн саас син бэйэҕин талтатым. Бу быстардаах кытын хаты кыттаарыбын санаммытым ыраатта. Ону бу истэммин ыкса буолла. Лоппоһолох. Бу өрүстэн булбутум. Былырыын саас хаасты ыытар. Өрүс имитэн хомутан эриэн үөн оҥорбут. Бу табах. Табах. Ону бу бу төрүтэ бу өрүскэ кыра таастар бааллар. Олох хаалбаттаабыт Табыгастаах талаҕы булбут. Муус, муус тоҕойу аҕалбытым. Сыппаппын